Amin. Huria ni Tuhanta di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, barita na uli di minggunta sadari on, i ma sian Ulaon ni Apostel, bindu 11, mamungka ma i sian ayat 1 sahat tu ayat 18. Hujaha ma di hita. Alai dibege angka apostel do angka dongan na di Judea i ma. Nang dohot do hape halak sipelebegu manjangkon hata ni Debata. Gabe dibadai angka na porsea sian Jahudi i ma si Petrus. Dung nangkok ibana tu Jerusalem, angka ninna ma: Bongot do hape tu angka halak na so tarsunat, jala rap mangan do ho dohot nasida. Alai jojor sian mulana ma dipatorang si Petrus na masa i. Ninna ma: Uju na martangiang ahu di huta Joppe, huida ma di bagasan tondingku, mijur sada inganan na bidang, na maropat suhi, tangkattan sian ginjang ro di jolongku. Dung i, di na hupanongoti i, huida ma disi angka siopat pat na di tano, angka binatang dohot angka na manjirir ro di angka pidong na martonga-tonga langit. Jadi hubege ma soara na mandok tu ahu: Hehe ma ho Petrus, sese api ma, pangan ma. Alai ningku ma: Ndang, Tuhan, ai ndang tung hudai na lalung manang na so ias. Alai mangalusi ma soara i paduahalihon sian ginjang: Unang na mandok naung niiasan ni Debata. Ro di tolu hali do masa songon i. Dung i ditait ma saluhutna i muse tu ginjang. Dung i tongon di na satongkin i, jongjong ma tolu halak di jolo ni jabu inganan nami, angka na disuru sian Kaisarea mandapothon ahu. Ala didokkon i ma tu ahu: Na so jadi ndang rohangku mandongani nasida. Alai angkuphu do dongan na onom on. Jadi huongoti hami ma jabu ni halak i. Dibaritahon ma tu hami naung niidana surusuruan i jongjong di bagasan jabuna, na mandok tu ibana: Suru ma tu huta Joppe manjou si Simon na margoar Petrus. Hatahonon ni i do tu ho hata na tau paluahon ho sandok isi ni jabum. Alai mamungka dope ahu marjamita disi, gabe songgop ma Tondi Parbadia tu nasida, songon na tu hita di mulana i. Disi ma huingot hata ni Tuhan i na nidokna i: Aek do diridihon si Johannes, alai Tondi Parbadia do diridihonon tu hamu. Antong, tung margogo ma ahu mangambat Debata, anggo dos do hape sidua na binasabasaon ni Debata tu nasida, songon na tu hita, angka naung gabe porsea di Tuhan Jesus Kristus. Dung dibege nasida hata i, hohom be ma, gabe dipuji ma Debata, angka ninna ma: Asa dohot do hape tu halak sipelebegu dilehon Debata hamubaon ni roha asa mangolu. I do anggo sahatna. Huria ni Tuhanta di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Nunga sahat hita tu Minggu Kantate. Lapatanna, endehon ma sada ende. Jahowa. Di sosor i goar di Minggu i do hita asa mangendehon ende ni Jahowa. Disungkuni hita mamuji Tuhan i. Ala dilehon do tu hita asi ni rohana. Ala dihaholongi do hita. Jala dipatupa do angka tanda halongangan dohot ala pangurupion ni Tuhan i. Tapuji ma Tuhan i, ala sai martamba do angka na porsea di Jesus. Jala disoarahon topik ni Minggunta do, di Minggunta sadari on, na dilehon Debata do hape hamubaon ni roha tu angka na hinaholongan ni rohana. Marhite na nilehon ni Debata hamubaon ni roha tu angka na hinaholongan ni rohana, asa dapot haluaon, i ma na pinatupa ni Jesus i, ingkon adong ma hamubaon ni roha. Ala tung ma be sude jolma on mardosa. Ala sude jolma on mardosa, berarti ingkon sude ma jolma on laho paubahon roha. Ala ndang mambia imbar jala ndang adong pilih kasih Debata. Ai do paidok, ndang mambia imbar di jolongku, halak Jahudi, Junani, halak Gorik, halak Mata, hatoban, na pogos, na mora. Didok sarupa do di jolongku, marsarupa do di adopan ni Debata, rap sabutuhon do dihaholongi. Alani i ma diijin ma adong ma hamubaon ni roha, asa dapot, asa dohot partohap di haluaon na pinatupa ni Jesus i. Ndada holan tu bangso Israel manang tu halak Jahudi na dihaholongi Debata. Alai tu sude bangso do dihaholongi Debata. Ala ni barita na uli dohot ala ni hamubaon ni roha i, ingkon sahat do tu sude bangso, ndada holan tu halak Jahudi haluaon i. Di jolo di turpuk on, di bindu 10 i, dibaritahon do disi na dilehon ni Debata do hamubaon ni roha tu sahalak na so Jahudi, sahalak tentara ni harajaon Romawi na margoar Kornelius, na marpangkat letnan, na daulat roha do ibana, na mabiar tu Debata do ibana, jala na martugas do ibana di luat ni halak Jahudi, i ma di kota Kaisarea. Disuru Debata do si Petrus manopot si Kornelius, i ma laho pasahathon barita na uli hombar tu pangidoan ni si Kornelius marhite suruanna laho si Petrus na tongon di huta Joppe. Si Petrus sahalak Jahudi secara politik. Na dua halak on tung mansai marasing do nasida. Bahkan ndang adong pardomuan ni Jahudi tu Romawi. Apalagi na muse mangihuthon hasomalan manang mangihuthon adat ni Jahudi na masa di huria na parjolo i, na so boi masipariparan nasida. Alai adong ma sada na pajumpathon si Kornelius dohot si Petrus mandapot marhite Tondi Parbadia. Marhite Tondi Parbadia, mansai undang do roha ni si Kornelius laho manjangkon haroro ni si Petrus i. Jala pola do dipapungu si Kornelius angka pangisi di bagasna dohot angka pangisi di angka alealena, asa sude nasida ro manangihon barita na uli na pinasahat ni si Petrus. Di na binaritahon ni si Petrus taringot tu Jesus, digohi Tondi Parbadia i ma nasida saluhutna tu bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Lapatanna, marhite si Kornelius na manjangkon si Petrus, mamboan barita na uli tu bagasna, boi torop halak na paubahon rohana jala tardidi tu bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, jala laos mangan ma si Petrus disi jala marborngin. Dididi si Petrus ma dohot keluarga ni si Kornelius tu bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Hape di na marborngin, di na mangan i si Petrus di bagas ni si Kornelius i, hape di halak Jahudi, ndang boi halak Jahudi mangallang indahan ni halak na so Jahudi. Ai dianggap do i ramun. Mansai hapal dope diskriminasi di halak Jahudi pada saat ini. Ala dihilala nasida, holan tu nasida do dilehon Debata haluaon i. Holan tu nasida do dilehon Debata keselamatan i, ndang dohot tu halak na so Jahudi. I ma songon si Kornelius on. Alai nuaeng, ala disuru Debata, ala disuru Debata, dididihon si Petrus dohot si Kornelius sekeluarga, i ma mambahen persoalan. I do umbahen nangkin di jolo ni turpukta i, alai dibege angka apostel dohot angka donganna na di Judea i ma, nang boto hape halak sipelebegu manjangkon hata ni Debata, gabe dibadai. Gabe dibadai angka na porsea si Jahudi i ma si Petrus. Boto do hape tu angka halak na so marsunat jala mangan dohot nasida. Gabe dibadai angka na porsea si Jahudi ma si Petrus. Mangihuthon diida ibana tondi pargabean i songgop tu halak na so jabu i. Hamu angka dongan, ala hamoraon ni angka donganna apostel i, i do umbahen didok si Petrus di ayat 15 i tangkas do didok: Alai mamungka dope ahu marjamita disi, gabe songgop ma tondi parbadia tu nasida songon na tung hita di mulana i, ninna si Petrus. I do, tudutudu ni si Petrus, na partohan do angka na so Jahudi di haluaon i. Mereka ikut mendapat keselamatan yang dari Allah. Dung dipabotohon si Kornelius angka na masa tu ibana, gabe dihatindangkon si Petrus ma hombar tu na niida ni tondina mungkap ma langit. Dung i mijur ma sian i sada inganan na songon dagangan na di bagasan ragam ni si opat pat dohot angka na manjir di tano dohot angka pilon na martongatonga langit. Jala didok nangkin di turpukta i, hubege ma soara: Hehe ma ho Petrus, seseangi ma, pangan ma. Alai si Petrus ma: Tongka Tuhan, ai ndang tung hudai na lamum manang na so ias. Ala didok soara i ma: Unang ramun dok naung iasan ni Debata. Unang ramun dok naung iasan ni Debata. Lapatanna, jamitaanna ma halak sipelebegu ndada holan tu bangso Jahudi. Tangkas do dialusi Tuhan i na so adong tongka anggo tu na marbarita na uli. Ai na niasan ni Debata do saluhutna jolma na pinompana i marhite haroro ni Jesus Kristus, ndada holan tu halak Jahudi, alai tu sude jolma do. Didongani Debata do parjamita i. Didongani Debata do na husa i. Marhite Tondi Parbadia adong tolu halak ro sian Kaisarea disuru mandapothon si Petrus di Joppe. Dohot nasida ingkon paluaon ni apostel i nang sian luat nang sian bangso na asing. Alai lam sadar ma nang si Petrus na Debata patupa rencana i saluhutna. Tarjolma ma ibana alani Tondi Parbadia, gabe diingot ibana ma pandidion si Johannes, dohot diingot ibana ma pandidion na pinatupa ni Tuhan Jesus. Sudena on martudutudu na didongani Debata nasida di nasa angka ulaonna. Taingot ma si Nomen Semujung i di na ro tu Tano Batak si Nommensen. Manang piga hali do ibana na naeng tarburu. Alai suda, alani aha? Alani oraora ni Debata. Alani na didongani Debata si Nommensen. Umbahen suda diburu ibana asa lam rarat barita na uli i di Tano Batak, asa lam rarat harajaon ni Debata. Hamu angka dongan, alani ma didok si Petrus, ndang margogo ibana. di basabasana tu ganup jolma. Lapatan ni pandohan ni si Petrus, ndang hapunjungan ni Jahudi haluaon i. Ndang hapunjungan ni Jahudi keselamatan i. Ndang holan tu halak Jahudi dipasahat silehonlehon ni Tondi Parbadia i. Alai tu sude na porsea do, alai tu sude bangso do, alai tu sude kaum do. Dipasahat Debata asa partoha di harajaonna i. Asa sude bangso na di portibi on partoha disi. Disuru Jesus ma angka siseanna laho pasahathon barita na uli i dohot mangarahon jolma manjalo haluaon i. Tuhanta i rade manjangkon sude jolma na di portibi on tanpa melihat latar belakang, tanpa melihat suku, tanpa melihat ras, sude do hita dijangkon Debata manang aha pe ulaonta. Na jelas, Tuhanta i mambuka jalan bagi setiap orang. Ai di pelayanan ni Jesus pe, Jesus hadir di jabu ni si Sakeus. Jesus hadir tu boru Samaria i. Dulunya bagi orang Jahudi, pantang do sahalak guru bergaul tu sahalak sijalo beo. I do umbahen didok Jesus, ndang ro ahu manjou angka partigor, alai angka pardosa. Ndang ro ahu manjou angka partigor, angka pardosa. Dia holong ni Debata do pardosa i. Ndang marimbar jolma di adopan ni Debata. Songon i do dohot haluaon i. Ndang tu sada punguan, manang ndang holan tu sada hol, alai tu sude portibi on do dipatupa. Hamu angka dongan, domu tu goar ni minggunta sadari on, Kantate Marende. Endehon hamu ma di Jahowa ende na imbaru, marende mamuji Debata. Di ayat 18 i, didok nangkin disi, gabe dipuji, gabe dipuji ma Debata. Gabe dipuji ma Debata. Boasa dipuji nasida Debata? Boasa marende nasida? Tabereng ma muse. Aha ma siendehononna? Didok di ayat 18 i, asa dohot do hape tu halak sipelebegu dilehon Debata hamubaon ni roha asa mangolu. On do. Tung na ginjang do roha ni halak Jahudi. Ai didok nasida, holan tu nasida do haluaon i diparade Debata. Ndang dohot tu angka halak na asing. Ndang dohot tu halak Batak. Hape marhite terobosan na binahen ni si Petrus on, ungkap ma haluaon i tu sude jolma, manang ise pe, manang bangso dia pe, na pogos pe, na mora pe ibana, baoa pe ibana, borua pe ibana, kulit hitam pe ibana, kulit putih pe ibana, asal na olo paubahon roha jala porsea di Tuhan Jesus, pasti selamat. Taendehon ma ende na laho mamuji pasangaphon Debata. Denggan ma ende i taendehon, asa gabe dohot hita parjambar di hangoluan soluhutna. Hubaen ma sada contoh ate sian endenta i. Molo sai hurang diurupi na saleleng on, botul-botul do bangsa, hurang hita mangendehon. Na terakhir, laho mulak hita, mandok amen, amen i. Sipata tedong do hita mandok amen, amen. Sebenarnya apa sih, tidak ada nilai apa di sini. Tapi di buku ende i. Molo di buku ende i, harus di sini. Sola, sola, sol, fa, mi. Terakhir di lato. Amen, amen, amen. Pola terakhir i do di lato. Jomol hita asa na tabo-tabo ni na mangendehon. Daong. I do umbahen di Sekolah Minggu hami. Ndang boi hami marorgan di Trastos. Ndang boi. Opat tu ende i. Opat tu pulau i. Kalau memang dia suruh tiga grace, tiga grace mainkan. Kalau memang di situ ada tiga ball, tiga ball. Kalau ada memang di situ tiga, tujuh grace, tujuh grace mainkan. Tidak bisa diubah. Contohna, sian tolu grace gabe tolu ball binaen, bisa, alai nilai i sudah salah. Ndang pas. Sudah, nunga moru be tinggina. Nunga moru. Berubah dia. Na songon i do hita mamuji Debata, ingkon sian rohanta na ias, ndang berpura-pura. Asa ndang asal hita endehon. Jangan. Tetapi ada nilai-nilaina. Ala marhite na mangendehon i hita, disi do hita pasangaphon rohanta laho mamuji. Pasangaphon Debata. Nuaeng annon, dung marende amen, amen hita, jangan mulai bicara hita, amen, ndang. Tingkos do tabaen. Sola, sola, amen. I do ibana.